munyi bedil, nama ti semetap bunyi bandir, nama ti mutap munyi sengayan, nama ti engkebap bunyi sempidan, nama tererauh munyi kijang, nama tengangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya datai ngemai berita badas sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Tabi menyadi, selamat betemu baru ba channel aku inya channel Richard Tias Anak Changgan ba sentang Jerita Tuai kitai. Aku meri terima kasih ngagai bala kita enda leju enda bansu datai ngagai channel aku ninga ke jerita tuai ke ditusi sereta dipekunsi ke aku. Ngagai kita ke baru tau subscribe channel aku ngambi ke kita ulih nitih ke tusun ke dudi ila. Nyadi ke sekali tu ba genteran jerita tuai, aku deka ngemai ke kitai sentang jerita ngumbang Berauh Langit. Nyadi pansik tu diambi ari bup Majalah Pegari Vol 22 ke dipansik menyadi aku Nalong Anak Buda. Jerita ngumbang Berauh Langit tu endang udah mayuh ditemu bala kitai ke kala ninga ke kala macha kala mega betanya ngagai kaban ngagai pangan diri empu. Nya alai ngumbang ke mensumbar Berauh Langit tu endang segi tuai ke beberita tau serang ke datai ari Batang Ai. Nya alai dalam taun 1868, lebuh kubu British baru didirika ba Lubok Antu, dia dengumbang lalu mai bala iya nyerang sereta nunu kubu nya. Pia ku iya, laban ngumbang segi siku ari Raja Berani ke enda rindu sereta enda taluk ngagai bala rajah kelia. Dalam taun 1868, Raja Charles Brooke lalu malas ngayau ngumbang baru ke Delok kin. Tang maya nya enda mujur nangkap enda mujur bala Charles a Raja Charles Brooke munuh ngumbang. Udah alah ditinting Kedang dalam taun 1886, dia meh ngumbang enda enda ulih mupuk bekayuh munyi ku orang ngelaban bala rajah. Iya lalu bebaik enggau Rajah Charles Brooke. Sekumbang iya udah bebaik enggau rajah, iya suah dianjung rajah ngaluska menua ba ulu Batang Ai ngelaban Iban ke agi bemunsuh enggau rajah meh nya. Nya alai dalam taun 1902, bisi ngumbang tunda puas ati ngagai rajah. Entah menda nemu nama kebuah enda puas ati. Meda iya lalu musin baru angin iya. Iya lalu ngelaban rajah. Lebuh rajah ke mai bala besai ke bisi 12,000 iku deka ngalahka Bantin ke bensumbar ijau lelayang ba Deluk maya nya. Nyadi kitai enda nemu kebuah alai ngumbang berauh langit tu musin baru ngelaban bala rajah taja iya udah bebaik dalam taun 1886 enggau Rajah Charles Brooke debakih. Belabuh ari nya dia dia lalu besaup begulai enggau Bantin, Kana, Alam, Ngelingkung, Belayung sereta tuai-tuai bukai ba Batang Ai sama bela ngelaban Rajah ke ka nyerang numbang ke sida iya. Nyadi ngumbang Baruah Langit tu taja iya enggau pengeliat ati bisi maya iya surut bisi maya iya mansang. Nya alai dalam taun 1909, Tudah ngumbang berauh langit badu agi ngelaban rajah. Iya nyurut kediri empu. Nyadi nama ngumbang mayuh amat kena pansa dalam leka timang Iban di Batang Rajang. Ambi ke ambi ke banding menyadi ba timang gawai burung peringkat nempalai kasai genteran ngiga tanah endur nempalai endang bisi nama ngumbang dikena pansa nama nya dipansa leka timang nya ke munyi tu. Dia meh aku ada melaling tanting munggu menua Badang. Dia aku mansa sepan babi bandan. Pandi anak chemaru lelang. Mansa bukit ranggal ruit mata berayang. Nengah munggu ansar sudu babi belang. Melaling tinting ranggal juing atung pematang. Din mih aku nyidi benih rampang ketimbang, ku Jugu Duan Kenyalang. Din aku meda jerami udah diperumpang. Sida ngumbang. Jerami iya taun siti kemari bedau igi padi mawang. Nya baru tanah ke manah menchapah langgung lembang, tau endur kitai nerenak ke tambak taya selungkang. Kena nenun kelambi enggi lansi aya elang. Nya ga jerami udah diperumpang ngumbang apai lada. Aku bejalai nyidi pelepi tempenit rampang benta ke udah dipuput ribut kaya ngua. Sembur ke guntur saring bepangka. Taban ke ujan nyaya nelian labuh nata. Din aku nemu tanah ke bangat manah langgung lempa, meda jerami taun siti kemari bedau igi padi maba. Nya ga udah diperumpang ngumbang seduai imba. Munyi nya deh menyadi sekeda telian leka timang ke bisi mansa nama ngumbang. Nya alai, taja pen pia, ngumbang udah badu ngelaban rajah, Nama ngumbang berauh langit tetap nyadika pengingat bansa kitai kelebih agi bala suku juru kerabat rayat uchu ichit anak telesak ngumbang berauh langit. Pengujung tu aku meri terima kasih ngagai bala kita ke terus nyukung aku ba channel Rechetia Sanak Changgan betusi ke jerita tuai kitai ke kala didinga kita tauka empai kala didinga kita. Nya alai aku meri terima kasih menyadi lalu anang enda enggau aku ba jerita tuai ke nangkan ke tu. Terima kasih.